Hello, hello. Lungdam hang ei. In, i thulu ahih leh pawlpi khantoh nading le cidam nading. Tua hi pen, in a na tel ing in a, nakpi takin lungdam. In, pawlpi khantoh nading le pawlpi cidam nading in a, a beisa ciang a bel ahih leh, ei senior pastor te mah kisam masa penpen. In a bang hang hiam cih leh, en i pawlpi a dia thu hong ngen a vision zong nei. A hiang tua i vision pen, i assistant pastor te ta leh, i pawlpi makaite ta leh, a tel ding a gen lo in a kalsuanpih kha zel ahih manin a, tua tawh khantoh nam thei lo. Bang hang amau hong tel zo lo, i vision pen. Tua manin a, ei senior pastor te in a, i seppih siate ta leh, upa makaite ta leh, i vision nei pen deih taka telsak sitset lehang, tua tengah kiselna, kikhasiatna, kitelkhialh nam lo. In a tua pia masa pen a keima muhna hi. In tua ciang nihna ah, upate ta leh, assistant pastor te ta leh, i muhna, i senior pa tungah, i sut hamtang ni kisam leuleu. I senior pen theisak lo in a, en a kal lakah upate khawng tawh kidap kupkup in a, niang ti sai khawng kituah, ahih kei leh, upate khawng a va hoih in a, i va gengen takte tua zong, i senior pa pen a leuleu in a, khantohna le kithutuah nam thei lo. Tua manin a, senior, junior te na hi ta leh, makaite na hi ta leh, vision hoih zaw, hih ci zaw hoih ven taw ci ngaihsutna i neih nak nak a leh, i senior pa tungah thu sung hamtang ding. In a tua pen, i nih a, kithukimna hong om photphot leh, i pawlpi member khempeuh in a, ei thu pen khat zong nial lo ding. In a, tua gel a tom en gen ziau ning, i lungdam ei.